Цамгар симптомаш эр ду, Мовсар, уьш муха хуьлу шу? И цамгар симптомаш аьлча, вай чӀогӀа ларлуш хила деза хӀокхахь. ХӀунда аьлча дукха нахахь информаци нийса яц. И ца дукха хьовха хуьлу цамгара, йовхарш, йовхарш муха ю аьлча, йовхарш дохьуш цхьа а шет хӀума ца йолуш, йовхарш хуьлу, тӀаккха дагар хуьлу, корта лозу, дилх лозу, но уьш дукха хьолахь хуьлуш симптомаш ю. Иза вируси цхьайолу проблема, коьрта проблема, и кхераме хӀунда ю вайн массо а симптомаш хууш яц. Цхьаболчеран цхьа а симптом йоцуш хуьлу дукха хьолахь. Иза теша мегар дац и симптомашах. Хан эр ду-кх, Мовсар, кегий, баккхий, хӀинца юьхьанца кегийчарна ца кхета элий. Кхайн Англехь къаьсттина статистика эр ду-кх вай, баккхийнаш бу я кегийнаш бу цамгаро лаьцнарш? Иза чӀогӀа инзаре дика хаттар ду. Иза кхин цхьа хӀума ду, нах, со жима ву, суна ца кхета, баккхийчарна кхета бохуш, и нийса информаци яц. И цамгар жима беран дуьйна къанвеллачунна массарна, ун массарна кхеташ ду, дукха хьолахь цомгуш хуьлуш леш берш баккхий нах балахь, хала хета, хӀетте кегий нах балбо белла кхузахь. ХӀинца 13 шо долуш, 12 шо долуш цхьаъ велла, селхана томар бер, Францехь 12 шо долуш цхьаъ елла, тӀаккха бераш, тӀаккха 30 шо кхаьчча, нах цхьа цамгар йоцуш, онда нах уьш балбо белла хӀинца хӀокхахь. Цундела и цу кхин чӀогӀа тидам эцна тӀебогӀуьйту, мел ларвала веза и цамгарх. Кхин цкъа Манчестерехь, Мовсар, Ӏедало профилактика эр ду-кх вай, оцу цамгар дуьхьал хӀун бахьанаш ду цара лелош? ХӀинца кхузахь, Манчестер хӀо шайга йоху, йиъ пачхьалкх йоху, ингалс мохк чу йохуш. Ван лелош бахьанаш цхьа бахьана ду. Коьртаниг хӀун ду, нах шайн цӀахь совцош. Цхьайолчу меттехь посташ хӀиттина, инзаре даккхий гӀуданаш ду цара тухуш. ДӀаса, гӀуллакх доцуш, дӀаса лелаш берш бу, гӀуллакх доцуш бохург хӀун ду. И дӀаса ваха бакъо ерг, илла а билла а хьайн яа меза, яа меза ара волуш верг, иза сиха ара а ваьлла чувала везаш ву, вай цӀахь болчара дан деза иштта ма хьахийцинехь. ТӀаккха илла а билла а балха ваха везаш верг, лор хуьлийла, Ӏедал бело хуьлийла, уьш а биснарш шайн дуьхьа дезаш бу. Иза вай цӀахь ерг ю кхузахь стратеги. Жиммал кхечу кепара ю, хӀунда аьлча кхузахь ситуаци кхин ю. ТӀаккха коьртаниг хӀун ду, оха дина Европехь, оха и тхан пачхьалкхашкахь дина гӀалаташ вай довлийта мегар дац. Цхьацца гӀалаташ девлла тхоьгара, и шу хьахо ду ас тӀаьхьо. И хьахдалле, Мовсар, цхьа хӀума алахь соьга хӀинца, интернет чохь дукха нахаца къамелаш хуьлу сан, дӀа кхуьйсу накъосташца хуьлу. И цамгар бакъ дац, иза юкъаяьккхина, придумано олу цунах. Велла стаг гойтуш, велла стаг вац, и цамгаро лаьцна гойтуш стаг вац олу. ХӀинца хьо лор хилча, Англехь хилча, шу долчу Европехь къаьсттина даьржина Италехь даккхий зенаш хилла, хӀинца Англехь, Францехь ду и дуьйцуш. Хьо лоьран агӀор эр ду, хьуна бовзучухула, баккъалла и цомгуш волу нах церан хьал, и симптомаш, и балар церан муха хуьлуш ду, и протекать олу, и болезнь как протекает. Ца теша, къаьсттина вай цӀера нахана боху хьуна аса хаийта. Иза чӀогӀа дика хаттар ду, баркалла, хӀунда аьлча и чӀогӀа хаа дезаш ду и массарна. И ца теша нах хир бу, оцарах кхета, сан бехк ца бу, хӀунда аьлча муьлхха кхерам тӀебеъча, халахетар тӀедеъча адаман шок хуьлу. И шокийн стади, дуьххьалера стади, и хӀуманах ца тешар ду. Масала, вайна уггар уллера стаг, вайна уллера дӀаваьлча, я цхьа сингаттам тӀебеъча адаман теша ца лаьа цунах. ХӀетте-ветте и тӀедеана хӀокху хьолехь кхин дӀасалера шорта информаци ю. ТӀаккха царах теша лаьа адаман сингаттамах тешаш. Вай къомо, вай наха инзаре дукха халонаш, зенаш хӀунда даийтина, вайна ца лаьа кхин нах бала, зенаш даийтина, нахана дикачу хӀуманах теша, аьтта теша нах вочу лоху хьахетарехь и ду аьлла хета. Нагахь санна и бакъ ду дац аьлла хаттар хоьттича, со ингалс махкахь болх беш лор ву, яьллина 10 шарахь. Кхул хьалха оьрсийн лор болх бина ас Литва пачхьалкхехь, вай массара къобалвина шайн мегаш ваьлла. Кхузахь долу хьал, хаза нехан санна чӀогӀа дуьнен чу гӀараяьлла, тоьлла госпиталаш, массо а дуьненна мел долу хӀума долуш бу, уьш болх хӀиттина унна. И бакъ ду, леш нах бу, Итали масала хьалаьцча, кхо шинна тӀе леш цхьа стаг бу цигахь, Испанехь иштта ду, Франци, тхо царна тӀехь доьлхуш ду, иштта хьал ду кхузахь. ТӀаккха хӀинца цамгар дац, ларвалар элира кху Ӏедало. Тахана дезинфекци, куьйгаш, цхьа антисептикаш лело еза, тӀаккха и тӀедалар бессимптомно хьадогӀу. И тахана и цунна дуьхьал лоьраш вакцина йоцу вайна хууш ду. Боху хӀун дара хӀинца хаалора. Англи лоьраш цунна дуьхьал хӀинца дуьххьара хьакхаьчна волу пациент эр ду-кх вай, цомгуш стаг, цунна муха дарба до цара? Кху хӀара мелла шуьйра хаттар ду, хӀун ду, мел ларвала веза, муха ларвала веза, хаа, дӀаса муха яьржа хаа деза. Вайн хууш хӀун ду, и хӀаваъ царна йогӀуш тоьхча, хьовшам тоьхча, а кегий адамаш хӀаваэ а довлий, кхечунна тӀе йо. Я зокан, я чиликан царна куьг Ӏоьттича, балха воьдуча, офисе воьдуча, цӀерпошти тӀе воьдуча, гӀанта куьг Ӏоьттича, тӀаккха тӀе тӀе ламазан воьдучу меттахь, и тӀекӀелдина цӀенош Ӏаш болу нахана канализаци ло тӀе яха кхерам бу и бохуш, хьан йолу информаци ю. А и проблема ю, и вирус вайна евзаш яц, а адамаш юкъахь хьалха лелла вирус яц. И чӀогӀа кхераме хӀума ду, цундела бекке тӀе муха йолу вайн хууш дац хӀинца. ТӀаккха шолгӀа дакъана жоп луш, больницехь дӀаса хӀун дан деза? И инзаре йоккха проблема ю тхан, хӀунда аьлча, аса юха олу, гӀалат далийтина, хьалххе доьнаш ма яра, и саца ца йина, и дӀаса яьржачо. ХӀинца тхан лоьраш леш бу, Испанехь дуккха лоьраш белла, кхузахь хӀинца кхо-биъ лоравелла тхан, и цаьрца хӀоттош. Тхан тӀеюхуш йолу хӀумаш, масканаш, и шайга хӀумаш тхан тоьаш яц. Уьш тоьаш хӀунда яц, вот тӀейогӀуш царна дӀакхийса езаш хуьлу. ТӀаккха тхан могушаллин министерство дуьнен чохь бохлуш организацеш юкъахь, пхеанна юкъа йогӀуш уьттал йоккха организаци ю. Жина, и фабрикаш, и шаьш волу нах я ца кхобу. Лар муха вала веза аьлча, тонкаш вай тӀекхаьчча, оха маска ю, цаьрга тӀе вала ю, бӀаьргаш тӀе, иштта ду, пуьзанаш. ТӀаккха дегӀа вахкхаччалц и тӀаккха бедар йоху тӀе. Мовса, кӀоршаме далахь, кхин цхьа хаттар дара сан, велларг ву оцу цамгарх, оцу унах. И дӀаваллар цигахь муха ду, и лаьттах вала мегий, ца мегий, тӀаккха кхузахь 4 метр бухахь хила веза я ваго веза бохуш. И стаг велча, лазар цунна дегӀах дӀакъаьсташ дуй и цамгар, инфекци? И чӀогӀа интересный хаттар ду. Иза ас дуьххьара хьалха жоп лур ду цунна, ас хьалха айдинера и хаттар, вай аренца нохчашкара хьадогӀуш ду, цхьа а тешаш вацара хӀетахь. ТӀекхочур ду, цхьаъ велла нохчи ца леш витар вац, хӀун дийр ду вай цунна. Велла волу стагана и дӀаваьллехь, цунна мелла кӀезиг нах боьлху цига, тӀаккха дарбан цӀено чохь велла волу стагана гергара стаг гулъян ца вуьту, и мелла и дӀаса ца яьржий. Мелла ларвалар цунна гулъян ца вуьту. А шолгӀаниг дӀаваллар, иза вирус ю, жима ду, микроскопе ду, куьрганчул де хьаьжча ца гуш, цамгар шеш хӀумаш, грипп, кхин ерг санна. И лаьттах ваьллинчул тӀаьхьа вирус леш ю, адам деллачул тӀаьхьа и вирус адамийн кийрахь бен яхлуш яц. Кийрара ара яьлча хӀаваэхь цхьаьна елахь, и дийна йоцуш, елла йоцуш лаьтта иза, амма и кийра яьллачул тӀаьхьа и кӀорнеш йий ву. Дебаш ю. ТӀаккха иза лаьтта бух валлар, и кӀорга вала веза, 4 метр вала веза бохург, и бух бош дац кхин? Хьаллиг цхьа бух бош хӀума дац, цунна тӀехӀотта бух хӀинцца цхьа хила, вайн цамгаршах, и цамгар бахьанехь хила бух хила лаьтташ, хьаллиг цхьа бух бац, хӀинцца цхьа шерашкахь цомгуш хила болу цамгарш иза вирусшах. Церан цкъа кӀорга вала везий, кӀезга вала везий, а цигахь хӀума дац. Адам лаьтта волахь дуй, цуьнан цамгар кхечунна тӀе яла йиш йолуш яц. Сен бахьана тахана вай бусалба бу, Дала лардойла вай, делахь вайна юкъахь даьржича стаг лийча а вина, марчо хьарчийна дӀавала везаш хӀинца цхьа синтем бац вайн лаьттах са ваьлча, тӀе ваха каш ца хилча, парз ца хилча. И дукха наха хоьттуш хаттар дара, и цунна аьлла бахара аса. Ткъа кхин хӀун эр дара, Мовсар, хьайгара хӀун тӀетухур дара? Аса, сайгара хӀун тӀетухур дарий, суна вай нохчий чӀогӀа ларбала лаьара. Вай чӀогӀа